Guys, welcome to my channel. Hari ini aku mau bikin top 5 slime collection. Yeay. Nah, slime aku ada di dalam sini. Nah, let's go, kita buka. Let's go. Buka. Ini dia squishy aku yang udah butut. Nah, yang ini dia. Sorry, ini nggak ada nggak ada banyak deh. Nah, yang pertama punya foam slime. Nah, let's go, kita buka. Ini dia. Ini agak lengket. Tapi ini bagus. Nah, kita masukkan dulu. Ini aku enggak. Ini harganya murah kok, terjangkau. Ini udah bukan makanan. Foam slime atau foam slime bukan makanan. Oke. Nah, yang kedua aku punya yang kedua aku punya clear slime. Ini yang warna hijau. Dari pabrik. Kalau ya dari pabrik lah. Biasa. Tapi aku yang dari pabrik cuman ada 3. Ini dia clear slime-nya. Ini dia, guys. Kamera berat amat sih. Ini bagus kan, guys. Wah, lari. Ini stretchy banget. Nah, guys, aku masukkan lagi. Aku tutup. Yang ketiga aku punya draper slime. Drapernya bagus banget. Aku akan mengambil piring. Guys, aku akan mengambilnya. Nah, guys, aku akan menumpahnya dulu. Ya, tumpah. Ini, guys. Ini warnanya bagus banget. Terus dia licin. Ini wanginya. Ini yang aku bikin dulu.
bunyinya enak banget, bunyinya enak banget. Sorry kalau ada suara-suara gitu. Ya, ini stretchy banget and agak lengket juga. Aduh, and agak lengket. Ya. Udah. Bagus kan? Lalu kita masuk. Ini guys, kalau kalian mau lihat. Bukan guys, nah kita masukkan lagi ke dalam cupnya. Tutupnya mana ya? Nah guys, kita mau tutup dulu. Lalu yang ke 5 yang keempat ini. Aku sengaja ambil semangka karena aku suka buah semangka. Nah, let's see kita. Ini aku nggak pernah mainin. Ini keras banget, beneran deh. Ini keras banget. Ini udah nggak stretchy and ini jelek banget. Aku nggak suka, tapi aku nggak suka sama slime-nya. Nggak suka karena dia kayak gini. Bukan dia jatuh lagi ke temennya. Nah, tapi ini bagus loh. Ini kayak apaan gitu. Udah nggak lengket. Kalau di sini des super enak. Aku masukkan aja. Aduh. Nah, yang kelima lagi ya guys. Aku masukin dulu semuanya. Aku paling suka dengan ini aku nggak pernah mainin deh. Oh, aku pernah mainin ini pas aku bikin ini tuh aku bikin nanti aku masukkan ke YouTube tutorialnya, bahan-bahannya. Ini adalah bagus banget nih. Udah stretching. Lalu kita ya, lampunya tiba-tiba mati deh guys, tapi nggak apa-apa. Depan guys, kita masukkan aja. Lalu kita tutup deh.
Nah guys, setelah tadi sekian video aku, jangan lupa like, comment di bawah kolom, and subscribe and share sebanyak-banyaknya ya guys. Bye.